Vothatlangso ahithi along INC mate Congress asong ahin pen dharna kangnipon. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso ahithi tovar krongphli kachetok along Congress asong ahin pen hormu hortar ador keso aputhak dharna kedopon. Pivekpo, ilitum seta mar nangpo, hangdo nangpo ilitum. Alanglitum sitame non alangtum pipo alanglitum. Laso dam seta ha Delhi dampo hang dam ju chot chok ima. Lake neli pen sami so-arlo pen sami nelitum kroi thekthe. Nelitum non so-arlo pen sami nelitum Delhi damji. Neli hang dan neli hadak ke isi memorandum neli pikangji. Bangso kachesongpon nangkok atheke lake non Parivartan Sorkar BJP asong India along nangcharilo pu pen kulat along pen kedanglok hithi borwa ajo anta hormu hortar ador jumjesi kaike kebatponlok ajok. Niphai isi Paipai Durmi arni Vothatlangso hithi along Amri Block Congress Committee atum pen patirpiponsi sikjit pen kachesong asai kedengpon. বন্ধ কৰক। Smart meter হায় হায়। Smart meter হায় হায়। Smart meter কাম নাই। Smart meter কাম নাই। পোহৰৰ বাহিৰে হুৰাহুৰি দাম। Bangso kachesongpon along Congress asong japo Augustine Enghi, West Karbi Anglong Youth Congress Committee maiphu Bijoy Teron, Duar Amla Constituency ex MAC candidate Jatiram Phangcho, West Karbi Anglong District Congress Committee VP lapen Apurba Kumar Bhattacharjee APCC General Secretary atum chetongdunsi kachesong asai mesen pen pachunpon. Amri pen nangkelo birta Hemari Bongrung, News Desk Report, Pei News. আমি এই কাৰ্যসূচী গ্ৰহণ কৰিছে। গতিকে lastly, I would like to welcome my dearest and respected and the dynamic leader Shri Apurba Kumar sir to deliver a beautiful speech and a constructive speech on the skyrocketing price rise issue. Thank you. 2014 son, mane 2014 aningkan pen ilitum chini pame nangpo je 2014 aningkan aphrang BJP atum kipu a-slogan, "Achhe din manje sabka saath sabka vikas" pu alam lapen ningkan isi sakuri tame kuti hini amonit, 2 crores amonit ariso jang piji pusi alanglitum lamchak kachipi. Lapen kaladhon ta vanji pusi alanglitum lamchak kachipi. Seta pen pini ilitum theklonglo. Halahei aphi alam lo. Pini sakuri ningkan isi kuti hini pi aphi alam lo. Pini arni kimi dhong achhe din pi aphi alam lo. Lapen pini lasonsi sabka saath sabka vikas kalilo. Pini ke kedo kelak arat atum abang ke pini choklem athai ave, chodam athai ave. Pini monit atum je kesung, monit atum alam hian ta avedet lo pini ke. BJP atum nangkachari pen ke ilitum kam choklem adim ta avelo. Lapen asontin ta tax, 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 tax pu amatsi pini ke monit atum abang ke je kopine ason pini chonam dam pulo tangke pini jongsi pharo isi pute penap ke pharo isi ra phokep. Aro puthot arni damlo tangke pharo isi ra phokep chiponpo. Anke pini ke kalilo ke, pini ke sika pini ke sika ke pat-etlo. Isi are. Pini harsun ke-er punon, harsun kelok punon, jang punon, gas cylinder punon, nanglitum chinilo. Aphrang Congress ahut ke gas cylinder ko-anlo, ilitum kado chinilo. Hala ahut ke ilitum pharo phli kachonam nang. Pini ke ko-anlo, pharo krehini, pharo krekethom. Jo konatsi ilitum ke-unpo. Pini Congress, BJP atum ke pini ningkan kep anta charirelang. La-ansi latum abang ke pharo krehini, pharo kethom le-etlo. Congress atum jongsi 60, 70 years charidet pen jongsi pharo phli vetlang pulo tangke BJP jongsi aro nangcharibom pulo tangke lake mane alakh si damji gas cylinder ke. Aro non ningkan kep lote 1 lakh pu lake isi a-gas cylinder. Lasi BJP atum jongsi charibomlang pulo tangke itum Karbi Anglong ke kevirlo ba keduk kelak arat ke ilitum mane kevirlo ba choklem mane chodam elo. India ke pini jutranglo. Keplang atum aphansi klem pichot mati asorkar si. Company atum aphansi klem pichot mati. Ilitum keduk kelak atum aphan ke tax nang-enpo. Halatum aphan ke alanglitum jo alakh crore atangka alangtum pipo hala keplang atum aphan. Lason pen nang pijo. Lasi nelitum West Karbi Anglong District Congress ahin pen abang ke nelitum pini pardun ron ni pini pen itum tang-et lapen block di nelitum pini kangselo. Lasi pini nelitum ladak kaprotest ke lahenlo, sorkar atum jongsi, BJP atum jongsi, BJP sorkar jongsi alanglitum lahai hormu hortar ador pajum pulo tangke alanglitum sorkar kedoji ahut ta avelo, lapen alanglitum aphan ke rat ta Paschim Karbi Anglong ate rat atum vote kopisi kepilo. Jila Congress Committee-r uদ্যোগত Kopine avarsai kelong. আৰু Amri Block Congress Committee-r kedo pame kecho pame longji. আয়োজনত Lason mati, lasi pini abang ke ilitum এই সাপ্তাহিক বজাৰ প্ৰাংগণ এলেকাত rat atum ke pini ke, মূল্য বৃদ্ধিৰ বিৰুদ্ধে ason tin sitame chonam, অনুষ্ঠিত কৰা এই প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচীত aro phone si otling da, jarong pleng. অংশগ্ৰহণ কৰা Suri pho suri throk levan da. পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাৰ উপ সভাপতিসকল, সাধাৰণ সম্পাদকসকল, মহিলা কংগ্ৰেছ, যুৱ কংগ্ৰেছ প্ৰমুখ্যে কংগ্ৰেছ পৰিয়ালৰ আৰু বিভিন্ন মণ্ডলৰ পৰা অহা মোৰ অতিকে শ্ৰদ্ধাৰ দলৰ সতীৰ্থসকল, কাৰ্ডম জনাইছোঁ। Example nangthan po de. Chhattisgarh, Rajasthan, ba बहुत हुई महंगाई की मार। Congress sorkar si अगली बार gas cylinder ko-an lo nanglitum. 2014 চনত কৈছিলে বিজেপি চৰকাৰ। BJP kechari state ke. আৰু আজি 2023ত Non ta nanglitum birta noi. সেই মানুহে ক'বলৈ আৰম্ভ কৰিছে, Non Karnataka, Rahul Gandhi chechaklo. बहुत हुई महंगाई की मार। Nangtum longpo lapen. और नहीं चाहिए बीजेपी सरकार। Tum suri hini, মাত্ৰ 9টা বছৰত longbomlo non ta. ভাৰতবৰ্ষৰ জনসাধাৰণে Itum kechari state kopilo pi-un-e. মূল্য বৃদ্ধি pu nangji. Lasi nang এনেকুৱা এটা Congress kechari কষ্টৰ সন্মুখীন হৈছে aro pho pen pi-un pote BJP. যে সাধাৰণ মানুহে Hala abang lo itum. জীয়াই থকাটো টান হৈ গৈছে। Lapen hormu horta. কভিডৰ সময়ত Petrol diesel 2টা বছৰত Congress kechari state along. আমাৰ অৰ্থনীতিটো নষ্ট হৈ গ'ল, গ'লেই। Kijumji kali kipat lo. Lakh lakh Non ke PG he. অসমৰ বাহিৰত Aphan ta non ke G. কাম কৰি থকা ল'ৰা ছোৱালীবিলাক যে ঘৰলৈ ঘূৰি আহিল, আৰু এতিয়াও তেওঁলোক যাব পৰা নাই। মানুহে বহুত আশা কৰিছিল যে কংগ্ৰেছে 7 साल राज किया।